sut ydych chi, iawn? Iawn. Diolch. Right, wel, rwan te, croeso i'r dosbarth. Rwan te, dwi'n gwybod bod gynnwch chi enwau Saesneg, ond dyn ni ddim yn defnyddio reina. Ond yn y dosbarth Cymraeg, beth ydy'r enw Cymraeg sydd gynnwch chi? Mae fan wy Evans Dychones. Mae fan Evans Dychones ac Esyll Clwyd. Esyll Llwyd. Ieian ap Iorwerth. Ieian ap Iorwerth. Dwynwen Clwyd. Dwynwen Clwyd a Sioned Wynshenken. Sioned Wynshenken. Wel, croeso i chi gyd yma. Wel, dyn ni'n mynd i ddechrau trwy siarad ynglyn â siarad ar y ffôn. Sut ydych chi'n defnyddio'r ffôn yn Gymraeg. Felly, os ydych chi'n ffonio pobl, sydd yn nabod chi, who know you already, ydych chi'n dweud, helo, Esyll Llwyd sy'n ma, yeah? Because they know you. Helo, Ieian ap Iorwerth sy'n ma, they know you. If they didn't know you, you wouldn't say Sima. Ydych chi'n dweud, hello, smile. Ieian ap Iorwerth dwi. That's how you introduce yourself. But Sima, they already know you. Felly, ydych chi'n gallu dweud, blah, blah, blah. So, os ydych chi'n dweud, is so-and-so available? Os ydych chi'n ffonio fyny, chi'n dweud, helo, ydy Brychan ap Llywarch ar y gael? Ar y gael doesn't mean he's Scottish. Just means, is he available? Ar y gael. Pawb? Ar gael. Ydy Brychan ar gael? Ydy Brychan ar gael. Iawn, okay. Neu, ga i siarad efo? Ga i siarad efo. So, ydych chi'n dweud, ga i siarad efo Mr Jones, os gwelwch yn dda. Ga i siarad efo Mrs Williams, os gwelwch yn dda. Iawn? Neu, ga i air efo? Ga i air efo? Can I have a word with? Ga i air efo? Ac ar ôl ga i, gair, you mute it, these. Ga i air efo? Ga i air efo, Mr Williams? Ga i gymryd neges? Ga i gymryd neges? Can I take a message? Ga i gymryd neges? Ga i gymryd neges? Pawb? Ga i gymryd neges. Ga i adael neges? Ga i adael neges. Can I leave a message, okay? Ga i ofyn? Ga i ofyn. Ga i ofyn. So you say, pwy sy'n siarad? Ga i ofyn? Pwy sy'n siarad? Ga i ofyn? Pwy sy'n siarad? Can I ask who's speaking? Ga i ofyn? Pwy sy'n siarad? 1, 2, 3. Ga i ofyn? Pwy sy'n siarad? Neu, ga i helpu chi? Ga i helpu chi. Can I help you? Ga i helpu chi? So, ydych chi'n dweud, be di'ch enw chi? Be di'ch enw chi os ydych chi ar y ffôn efo pobl? Na, Jen, os ydych chi'n ffôn yn dweud, bore da, ga i siarad efo Mr Davies, os gwelwch yn dda? Yn siarad? Speaking? Yn siarad. So, if you are Mr Davies, ydych chi'n dweud yn siarad. So, os ydy ffôn yn canu yn hi Esyll, a dwi'n ffonio fyny'n dweud, helo, ga i siarad efo Esyll Llwyd, os gwelwch yn dda? And Esyll Llwyd says? Yn siarad. Yn siarad. Well, os dwi'n ffonio Dwynwen Clwyd, ac yn dweud, ga i siarad efo Dwynwen Clwyd, os gwelwch yn dda? Yn siarad. Yn siarad, dyna ni, da iawn. Na, os ar y llaw arall, os ydych chi'n ffonio i mewn, and you need to be put through to somebody, ga i siarad efo Mr Rogers, os gwelwch yn dda. Daliwch y lein am eiliad. Daliwch y lein. Daliwch. Hold the line. Hang on the line. Am eiliad for a second. Don't hang on for 10 minutes. Daliwch y lein am eiliad. Neu just daliwch ymlaen. Daliwch ymlaen. Hang on. I'll just put you through now. Daliwch ymlaen. Yeah? So dyma ni, o'r top. Bla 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 sy'n ma. Bla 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 sy'n ma. 1, 2, 3. Bla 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 sy'n ma. Took you by surprise there. Ydy bla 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 ar gael? Ydy bla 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 ar gael. Ga i siarad efo bla bla bla? Ga i siarad efo bla bla bla. Ga i air efo bla bla bla? Ga i air efo bla bla bla. Ga i gymryd neges? Ga i gymryd neges. Ga i adael neges? Ga i adael neges. Ga i ofyn? Ga i ofyn. Pwy sy'n siarad? Pwy sy'n siarad? Ga i'ch helpu chi? Ga i helpu chi. Be di'ch enw chi? Be di'ch enw chi? Os gwelwch yn dda? Os gwelwch yn dda. Yn siarad? Yn siarad. Daliwch ymlaen am eiliad? Daliwch ymlaen am eiliad. Daliwch ymlaen. Daliwch ymlaen. OK, da iawn. Dyma ydy yr ail ddeialog sydd gyda ni fan hyn, right? Cinio hir. Cinio hir. Pnawn da, Jones a Jenkins, ga i'ch helpu chi. Ydy Mr Jones ar gael, os gwelwch yn dda? Daliwch ymlaen am eiliad. Dim ateb yn anffodus. Mae o dal ar ei ginio. Dal ar ei ginio? Still on lunch. Still on lunch. Dratia. Ga i gymryd neges?
Na i ffonio nôl fori. Na i snap decision. Na i ffonio nôl fori. Iawn? Na i ffonio nôl fori. Chi ydi A, fi ydi B. 1, 2, 3. Da. Jones a Jenkins. Gai helpu chi. A hyd i ch. Gaich helpu chi. Gaich helpu chi. Ydy Mr Jones yr gael ys gwelwch yn dda? Dalwch ymlaen am eiliad. Dim ateb. Yn y ffodus. Mae o dal ar ei ginio. Dratia. Gai Gymru neges. Na i ffonio nôl y fori. Reit, a dyna ni felly, rwan, dyna ni'n mynd i fynd draw rwan, i weld beth sydd yn digwydd yn yr opera sebon efo Now You're Talking. Ooh. Grazie. 2, 1, 6, 7, 3, 5. O, helo. Gai siarad efo nyrs Ceri Bowen os gwelwch yn dda. Ward Dewi. Diolch. Ward Dewi? O, bore da. Gareth sy'n ma. Gareth Jones. Ydy Ceri ar gael? Dylech lein am funud. Mae'n ddrwg gen i. Mae nyrs Bowen ar y ffôn arall. Gai gymryd neges? Na, mae'n iawn. Na i ffonio eto. Mewn 5 munud. Hwyl. Ward Dewi os gwelwch yn dda. Helo? Gareth Jones sy'n ma eto. Ydy Ceri ar gael rwan? Ydy. Helo, nyrs Bowen. Bore da, nyrs Bowen. Gareth Jones sy'n ma. Gareth. Rws neges to ti, fi'n brysur iawn. Oes. Penblwydd hapus. A sori. A faint o'r gloch wyt ti'n gorffan gweithio? 1 o'r gloch, pam? Beth am ginio? Dwi eisiau prynu cinio i ti, yn rhywle neis. Na, dim diolch, Gareth. Wy'n mynd i siopa. Welai di heno. Hwyl nawr. Hwyl.